Masiku angapo apitawa apolisi mu mzinda wa Salima adatentha matani osachepera 5 achamba chomwe analanda anthu amene anapezeka nacho popanda mapepala owayenereza. Mneneri wa polisi mbomali amene ndi Alabeka ndiwati adati chambachi chinalandidwa kudzera mu chipikisheni chomwe iwo adakhala akupanga malo osiyanasiyana, ndipo adafotokoza kuti iwowa adatentha chambachi ndipo kutentha kwa chambaku kumachitika kamba ka mphamvu ya lamulo lomwe limawalola kutero pakapita miyezi 6 ngati eni ake akatundu olandidwayo sakupezeka kapena kumangidwa. Ndipo adapitirizanso kufotokoza kuti ngati apolisi ali ndi lamulo lomwe limawalola kuotcha katundu ngati uyu yemwe amakhala akulanda kamba sololedwa, ndipo aine ake akakhala zoti anathawa kapena sakupezeka. So kusatira kuotchedwa kwa chamba chimenechi padausano manong'onong'o osiyanasiyana, anthu ochuluka akhalano akulankhulanso zosiyanasiyana pa nkhani yokhuza kuotchedwa kwa chamba chimene chidaotchedwa kumene ku Salima. Ndipo nkhani yayikulu imene idausa mapiri pachigwa ndionera kuti anthu ena adafotokoza kunena kuti dziko la Malawi likamafutukulidwa bwinobwino kufuna kulidziwa bwino maka pa nkhani ya zachuma ndi limodzi mwa mayiko amene ali mu top 10 ya mayiko osaukitsitsa mu Africa. Ndipo anthu adafotokoza kuti chaka ndi chaka dziko la Malawi limaotcha ma 1000 achamba makilograms ochulukanso kwambiri, ndipo izi zimachitika pansi pa lamulo limene lidachitidwa amene komanso kupasa mu nyumba ya malamulo pogwirizana kuti chamba tsopano ndi chimene chingamagwiritsidwenso ngati njira imodzi yobweresera chuma mdziko lino. Koma nkhani yomwe ikusa mapiri pachigwa ndiyo kuti ngakhale apolisi agwire chambacho amachiyasa. So anthu amafunsana kunena kuti kodi ngati dziko tili serious popeza nkhani imeneyi yokhuza kuotcha chamba mdziko lathu lino la Malawi pamene boma lidagwirizana ku nyumba ya malamulo kunena kuti chamba chikuyenekano chizigwiritsidwa ntchito ngati chimodzi mwa njira zopezera chuma mdziko lino, zikuthekanso bwanji kuti apolisi akalanda sachigwiritsa ntchito mu njira ina yoti boma lipindule. So mongokumbusana mchaka cha 2024 mu Juni mtsogoleri wakale wa dziko lino amene ndi Lazarus Makikafe Chakwera adavomereza bilu imene idakambidwa ku nyumba ya malamulo imene inkafunsa boma kuvomereza kuti chamba chikuyeneka kuti chiziloledwano kukhala cha economic mdziko lino la Malawi. Ndipo malingana ndi momwenso malipoti amaonesera akufotokoza kunena kuti nyumbayi ya malamulo idagwirizana kunena kuti 1 kg ya chamba izigulidwa $150 pa kilogramu iliyonse, imene ndi ndalama ndithu zambirimbiri. Ndipo malingananso ndi information yochokera mchaka cha 2022 zikuonesanso kunena kuti bungwe la Malawi Local Hemp limene limagula chamba pa 1 kg ndalama $150, imene ndi pafupifupi 262,000 kwacha, imene ndili pa kilogramu. So mu Machi mchaka cha 2024 Parliament idapasanso bilu imeneyi imene imafotokozano kunena kuti dziko tsopano likuyenekano lizilola chambachi kumagulitsidwa komanso kulimidwa ndi ganizo lodino anthu azigulitsa kuboma ndi kuti ayambe kupindula nawo. Ndipo malingana ndi yemwe adapitisa nkhani ku nyumba ya malamulo amene ndi Peter Dimba omwe adayimira ku Lilongwe South omwe padakali pano ali ku Phiralunjizi constituency, amene adakasiya bilu ku nyumba ya malamulo adafotokoza kunena kuti dziko lino lingathe kumapindula ndalama pafupifupi $700 million pa chaka. Ndipo malingana ndi kubweresa kwawo bilu nyumba ya malamulo idavomereza bilu ndi kukhazikitsa kunena kuti ayambe ngati dziko kumayang'ana ndi chidwi pa nkhani ya chamba ngati njira imodzi yopezeranso ndalama mdziko muno. So ngani itachita choncho pakhalano pakuonekano kunena kuti pali mwina
poor communication kubomako maka ndi awa amene amagwira ntchito ku department ya polisi, chifukwa chonena kuti malingananso ndi kulankhula kwa yemwe adayimira ku Cholo Central amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo padakali pano komanso yemwe ali nduna ya maboma ang'ono a Penpiri, adafotokoza kunena kuti dziko lino pamene lili ndi mwayi wopezera ma revenue komanso ndi forex kuchokera mu Chamba, zikupezeka kuti zikuchitika mosiyana. Tsopano boma lili busy kuononga ndalama zochuluka kumanga anthu komanso kusegulira milandu anthu amene amapezeka ndi Chamba. Ndipo dziko la Malawi kuphatikizapo Rwanda, Zambia, Zimbabwe ndi mayiko ena 33 ndi amodzi mwa mayiko amene adavomereza kugwiritsa ntchito Chamba popangira mankhwala mdziko komanso kulolanso komanso kulesa onse amene angamagwiritse ntchito Chambachi popanda ndondomeko bwinobwino. So anthu akhala akudandaula kunena kuti kodi pamene papande boma likuchita motani, chifukwa chonena kuti malo make chabwino Chambacho akachilanda bomalo silimenekanso lizichiyasa chabwino lizipita lizikagwiritsa ntchito njira zina kandi kuchigulitsa, chifukwa ndalama zimene akuyerekeza kuti pa chaka boma likanatha kumapeza ndi zankhaninkhani ndithu 700 million US dollars imene kuyichira convert ma million akwathu kuno ku Malawi pogwiritsa ntchito Malawi ni wacha ndi ndalama zochuluka ndithu, ndipo pafupifupi mabiliyoni ambirimbiri. Komano nkhani ndimeneyo yomvetsa chisoni kuti dziko likumawotchanso chuma chawo chomwe. So imene ndi debate imene anthu akususana kuti kodi pamene papa boma likumachita moyenera kuyasa Chambachi kapena amangofunika kuti chabwino chigwiritsenso ntchito popezera chuma cha boma, kapenano zizikhala motani popeza boma linavomera kale kudzera ku nyumba ya malamulo za bill yokhuza Chamba. Nanga choma chiyasiranso ndi chani popeza pakuyasa paja makhalanso pamene pachakutchanso ndalama zochuluka ndithu, takamba kuti kusalima cha 5 tons siku limodzi amene ndi ndalama ndithu zambirimbiri. Ngati akufotokoza kuti pa 1 kg ikumagulidwa 262,000 Malawi kwacha imene ni $150 ndi ndalama zambiri ndithu. Komano apolisi kungoyasa ndithu zimenenso ndikukhulupirira kuti even ainu wake ogwidwawo zinawapweteka ndithu kwambiri, chifukwa kuti kuwayasira business yawo mwina nkuteka zana mudaso modula ndi zina zotero. Komano boma basi kungoyasa osagulitsanso chabwino mwina kanati aboma wanatenga ali ndi kumwa mapitisa, koma kuyasa ndikungoononga basi zinthu popanda pake. So timve maganizo anu kuti niyo mukuona kuti chabwino nkhani ngati imeneyi boma limayenera lisate ndondomeko zake ziti, kuti boma liziyasadi monga limachitirapo nena kuti zimakhala ngati kuti ndi katundu oti kumayerekezedwa m'magulu a katundu obedwa fasinanga pamakhala kuti sali legal ndi wa illegal katunduyo mwina akuzembesedwa ndi zina zotero. Ndeno pamene papa mwina kuyeneradi kuti boma lizitero kapena boma likanapeza njira zina kuti chabwino anthuwo angowakakamiza kuti chabwino angogulitsa mdziko lomwe lino. Komano anyway timve maganizo anu through comment section monga inunso mukuonera kuti nkhani imeneleka izichitika motani, and through comment section ndi momwe tingadziwire maganizo anu. Mu video ya mtsiku lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa ma videos amene kamakukonzerani pano pa Sam Vita YouTube channel. Bye.